Ti misliš da te volim? Šali se, mala moja. A zašto bih te voleo? Zbog tvoga pogleda i prelepih očiju, zbog tvog osmeha što krasi slatko lice tvoje, zbog tvog smisla za humor sa kojem si me ponekad učinila srećni. Zadovoljnim što mogu te slušati u tvome duhu vladalačkom. Ti misliš da te želim? Varaš se, mala moja. Jer ja želim samo da ti nešto kažem, ali na kratko samo da ti govorim. Na osnovu tvojim da šapućim tiho, da ne vidi niko, osim nas dvoje što ti govorim. Možda te volim, možda samo to. Ako želiš više, uzet ću te u naručje i voleću te beskrajno, sjajno do zvezda nebeskih, vodit ću te tamo gdje svi sve znamo i ne znamo da znamo i samo da želim ti reći da želim te beskrajno.